Maður sem lauk afplánun fangelsisdóms árið 2000 var 22 ára að greiða uppsakarkostnað. Hann segir sorglegt hversu fáir fyrirverandi fangar ná eða fóta sig í samfélaginu aftur. Andlitsgreining í snalltækjum og á samfélagsmiðlum skapar margvísleg álitaefni notkun persónuupplýsinga, segir forstjóri persónuverndar. Forseti Venezuela hefur léð máls á því að halda þingkosningar eins og mörg ríki Evrópu hafa krafist. Nánustu ráðgjafar Bandaríkja forseta ganga mjög hart fram í að skipta forseta í landinu. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu vill efla samstarf lögreglu og barnaverndar yfirvalda til þess að forða ungmennum sem fremja afbrot frá glæpabraut, því fyrr sem gripið sé inn í því betra. Pálmatrén í Vogabyggð eru langt frá því að vera fyrsta útilistaverkið sem veldur deilum hér á landi. Lektor í listgreinum segir að slíkar umræður geti verið jákvæðar fyrir myndlistina í heild. Komið sæl. Bæta þarf meðferðarstarf og sálfræði aðstoð við fanga í afplánun, segir fyrirverandi fangi. Það skiptir miklu að gera fólki auðveldara fyrir að vera löghlýðinir borgarar að lokinni fangavist. Þá tók hann 22 ár að greiða upp sakarkostnað. Jón fékk 5 ára dóm fyrir fíkniefnasmyglu og lauk afplánun árið 2000. Hann hefur aðstoðað fólk við að fóta sig eftir fangelsisvist. Margt jákvætt að gerast í fangelsismálum í dag á Íslandi. Búin alltaf ennþá við refsivist með svona betrunar ífa, við getum sagt. Hverju þyrfti svona helst að breyta til þetta væri meiri betrun? Meðferðastaður. Mikill meirihluti afbrota tengist áfengi eða fíknefnum. Annarkort að fjármagna eða afbrot framin í vímu og ég held að þurfa að setja mikið meiri fókus þarinn. Jón hefur verið edrú í 15 ár og starfa sem ráðgjaf á Krýsuvík. Hann segir algengt að fangar hafa orðið fyrir áfalli í æsku. Þessi ópíum eða morfín faraldur sem í dag, þetta er ekki skemmtilíf, þetta er deyfilíf. Þá segir Jón það mikilvægt að fólki verði auðveldað að verða virkir þáttakendur í samfélaginu. Ég þekki það svona eigin raun, ég hef hjálpað fólki að koma út úr fangelsi út af þeim vinnu, bara verið svona vinur. Leðan er orðin skattgreiðandi, þá er komið krafa á hann að barna meðlög, og það er sakakostnaður og það er alls konar svona og bara launi duga ekki, og það er raunveruleikinn, er ekki betra en sé að borga bara skatt og skyldur heldur en að fara í gamla farið og verða byrði á þjóðfélaginn. Ég hef sjálfur verið hinum með við borðið, ég þekki þetta eigin raun. Ég braut senast að með 97, eða það er senast afbrotið mitt. Í sumar þá kláraði ég að borga sakakostnaði minn, 22 árum seinna. Þá hafi margir fangar aldrei unnið hefðbundna heiðarlega vinnu. Þegar ég sat inn, ég þráði ekkert heitar heldur en bara fjölskyldu þetta venjulega líf. En raunin var svo að ég bara, þetta var bara verið skref fyrir mér skilu. Og en að sem betur fer ég búin að vera edru núna í 15 ár og en að á frábært líf í dag. En þetta er ekkert búið að vera auðveld, skilur, við erum bara örfáir sem að erum að ná því að verða bara svona fungerandi í norminu, ef við getum kallað að það skilur, og það er að sorglega, Andlitsgreining í snjalltækjum og á samfélagsmiðlum vekur upp spurningar persónuvernd og það hvernig upplýsingarnar eru notaðar, segir forstjóri persónuverndar. Þessi tækni gerir tækjum og samfélagsmiðlum kleift að greina og þekkja andlit fólks og kemur í staðin fyrir hefðbundin lykilorð eða fingrafaraskanna. Það þarf ekkert annað að gera en að líta í símann til dæmis skrá sig inn á heimabankan. Forstjóri persónuverndar segir að andlitsgreining skapi enn eina víddina í vinnslu persónuupplýsinga. Hver einasta rafræna myndataka sem unnið með rafrænt, að hún felur í sér að það er hægt að, halda áfram með vinnslu og oftast án þess að fólki viti sem hefur verið andlitsgreint. Og þetta skapar margvísleg álita efni í persónuverndar umhverfinu. Helga segir að Íslendingar eins og aðrir geti orðið fyrir neikvæðum áhrifum andlitsgreiningartækni. Bara möguleiki tækninar á því að vinna nærgöngular upplýsingar út frá andlitun okkar eru
eru bara þetta eru gríðarlegir möguleikar og það nú bara þannig að það ekki allir sem ná að vera með svokallað poker face og svipbrigði andlitsins segja oftast miklu meir heldur en mörg orð. Þetta eru atriði sem fyrirtæki eru fyrir að vinna með án þess að við vitum það. En þessi tækni nógu örugg? Árið 2017 birtist myndband á YouTube sem sýndi að Samsung sími var opnað með hágæðaljósmynd af eiganda símans. En fremur fréttastofu kunnugt að systkini hafi getað opnað síma hvors annars með andlitsgreiningu. En nú þegar náttúrulega aðgangur að meira þess að líkamsræktarstöðum orðið þannig að þú þarft að horfa í auga til þess að fá aðgang. Og þá auga sem nemur þetta sé þitt auga og þú sér búin að greiða. Þannig við erum þegar farin að sjá ákveðna notkun og þá spurningin hvernig öryggi slíkra persónuupplýsinga hátta hjá viðkomandi fyrirtæki. Hvað ef óprúttnir aðilar komast inn í þetta og hvað hægt að gera með þessi gögn? Jón Baldvin Hannibalsson, fyrirverandi ráðherra og sendiherra, segir fráleitt að hann hafi getað farið fram á nauðungarvistun dóttur sinnar upp á sitt einsdæmi. Aldís Skram, dóttir Jóns, segir að hann hafi misnotað stöðu sína sem sendiherra til þess að fá hana vistað á geðdeild. Jón Baldvin var í viðtali í Silfrinu í dag en hann hefur neitað öllum viðtölum frá því að konur stigu fram í janúar og sökuðu hann kynferðislega áreitni. Ein þeirra Aldís dóttir hann sem segir að hann hafi misnotað stöðu sína sem sendiherra með því að nýta bréfsefni sendiráðs Íslands í Washington þegar hann óskaði eftir því að hún yrði nauðungarvistuð á geðdeild. Samkvæmt svari utanríkisráðuneytisins við fyrirspurn fréttastofu hafa sendiherrar ekki heimild til að nota bréfsefni sendiráðs síns eða starfstitil í persónulegum tilgangi. Og heldur þú að ég beri ábyrgð á því hvernig lögregla skráir þetta sem erindi frá erlendu sendiráði? Það eru auðvitað misskilningur og bull. Ég ber ekki ábyrgð á því. Ég ber ekki. Þú hlýtur að vita það þannig Birna. Þannig Birna, ég ber ekki ábyrgð á því hvernig lögreglan skráir þetta og það er hreinn misskilningur. Það enginn einn maður sem ákveður nauðungarvistun. Enginn. Það neyðarúrræði lækna. Það koma því fleiri en einn læknir. Það þarf atbeina dómsmálaráðuneytis. Atbeini minn í þessu tilviki af því ég bjó erlendis. Þegar leitað til mín í neyðarástandi, að veita samþykki eða ekki. Frásagnir kvenna sem saka Jón Baldvin kynferðisbrot ná aftur til 7. áratugarins en svo nýjasta frá því fyrra. Jón heldur því fram að það atvik hafi verið sviðsett. Hvers vegna ættu þessar konur eða nokkrar konur að gera þetta sem Það ekki mitt að skýra það, en það hópur í kringum Aldísi sem vill vitna með henni. Þú vilt þess að meina að þessar konur séu svo leiðitamar og lélegur pappír að þessi tilbúnar... Það ekki mitt, ég ekkert með neinar ásakanir það. Fresturinn sem mörg ríki Evrópu veittu Nicolás Maduro forseta Venezuela til þess að boða til kosninga rann út í dag. Geri hann það ekki, segjast munu viðurkenna leiðtoga stjórnarandstöðunnar sem réttmætan forseta landsins. Maduro sagði við fylgismenn sína í gær að hann væri opinn fyrir því að halda þingkosningar. Maduro ávarpaði stuðningsmenn sína á fjölmennum útifundi í Caracas í gær. Þar gaf hann í skyn að hann væri fús og viljugur til þess að boða til kosninga eins og stjórnvöld í Frakklandi, Bretlandi, Þýskalandi og á Spáni hafa krafist. Quieren elecciones. Quieren adelanto de elecciones. Vamos a elecciones parlamentarias, pues. Á sama tíma héldu andstæðingar Maduros fund þar sem afsagnar forsetans var krafist. Bandarísk stjórnvöld hafa viðurkennt Juan Guaidó sem réttmætan forseta landsins. Varaforseti Bandaríkjanna Mike Pence fullvissaði Guaidó stuðning Bandaríkjanna degi áður en Guaidó lýsti sig forseta landsins. John Bolton, þjóðaröryggisráðgjafi Trumps Bandaríkjaforseta, segir að það sé bandarískum almenningi og fyrirtækjum mjög mikilvægt að eignast hlutdeild í olíuauði Venezuela. Hann gefur sér að Maduro muni ekki boða til kosninga og útilokar ekki að bandarískt herlið verði sent inn í landið. Well, if the president has made it very clear on this matter that all options are on the table. Maduro hefur löngum haldið því fram að bandarísk stjórnvöld sé að reyna knésetja stjórnvöld í Venezuela til þess að geta komist yfir olíuna sem þjóðin svo rík af. Hann ítrekaði þá skoðun sína í gær og varaði Trump við hans nánustu ráðgjöfum. Yo le digo, señor Donald Trump, lo tienen engañado, lo tienen súper engañado. John Bolton, Mike Pence y Mike Pompeo son tres halcones de guerra que están obsesionados con Venezuela.
Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu segir mikilvægt að grípa strax inn í þegar ungmenni brjóta af sér og reyna að koma í veg fyrir að þau leiðist út í frekari afbrot. Það kalli á samstarf lögreglu, barnaverndar og skólayfirvalda og annarra sem koma að málefnum barnanna. Í Noregi starfrækt öflug forvarnadeild sem sér meðal annars eftirfylgni með ungmennum sem hafa leiðst út í afbrot eða óreglu og sér hún að aðstoða innflytjendur við að fóta sig í norsku samfélagi. Áður fyrir var starfrækt forvarnadeild hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu sem meðal annars hafði til meðferðar mál barna. Deildin var lögð niður en enn þó ýmislegt forvarnastarf unnið hjá lögreglunni. Þeir heimilisofbeldis verkefni í rauninni eðli sína hluta til forvarnaverkefni. Saman með verkefni sem að Guðmundur fylgja sér að sinna. Og við hefðum gjarnan vilja styrkja okkur þegar það kemur að börnum og ungmönnum að koma í rauninni fyrr inn. Þannig að við kannski tölum ekki forvarnir heldur afbrotavarnir af því að við viljum náttúrulega fækka brotamönnum. Sigríður segir að mikilvægt sé að grípa strax inn í ef ungmenni leiðast út í afbrot. Fyrst og snýst þetta samstarf. Til dæmis í Noregi þar eru menn að vinna með félagsráðgjöfum og sálfræðingum og þess háttar bara inn í sinni einingu. En við erum að vinna með þeim bara inn á vettvangi. En spurningin hvort við þyrftum ekki að fara fyrr inn í þessa snemmtæku íhlutun. Þannig að lögreglan sé ekki bara koma að þegar það komið í óefni, heldur getum við verið hluti af málsmeðferðinni fyrr eins og norska lögreglan virðist gera. Við þurfum aðeins að reyna að nálgast þegar vandinn kemur upp. Krakkarnir hætta mæta í skóla. Það eru vísbendingur að það sé mikil óregla á heimili, það sé mikil vanræksla og hugsanlega ofbeldi. Við þurfum að fara inn þarna sem allra fyrst. Lögreglan þurfa að vera sýnileg og aðgengileg fyrir ungt fólk sem margt notar aðrar samskiptaleiðir en fullorðnir. Það er allir ólíklegra að krakkarnir ungakynslóðin ringi. Það eru meiri líkur á því að þau vilji senda okkur skilaboð. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, útilokar ekki að loka alríkisstofnunum á nýjan leik til þess að þvinga meirihluta demókrata á Bandaríkjaþingi til að veita 6 milljarða dala til að reisa múr á landamærunum að Mexíkó. Þetta kemur fram í viðtali hans við sjónvarpsstöðina CBS. Would you shut down the government again? Well, we're going to have to see what happens on February 15th. And you're not taking it off the table. Well, I don't take anything off the table. I don't like to take things off the table. Basically, she wants open borders. She doesn't mind human trafficking, or she wouldn't do this because, you know, she the traffickers... She offered you over $1 billion for border security. Excuse me? She offered over $1 billion for border security. She doesn't want the wall. She's costing the country hundreds of billions of dollars. Veki deilur listaverk áhuga og skilning fólks á myndlist geta deilurnar verið jákvæðar fyrir myndlistina. Þetta segir lektor í listgreinum. Fjölmörg verk hafa reynst umdeild hér á landi á undanförnum árum. Vinningstillaga í hönnunarsamkeppnum listaverki nýrri Vogabyði í Reykjavík gengur út á að pálmatré þrífist í glerhjúpum allan ársins hring. Áætlaður kostnaður um 140 milljónir króna. Málið hefur vakið mikla umræðu og sitt sýnist hverjum, bæðum verkið sjálft og kostnaðin. En pálmatrén eru langt frá því að vera fyrsta útilistaverkið til þess að vekja umtal og deilur hér á landi. Verkið svo Geirfuglinn upp á Reykjanesi vekur kannski deilur vegna þess að það verið benda á hans í kópi af öðru verki eftir Ólöf Nordal sem statt í Skerjafirði og það kannski ein tegund af umræðu. Síðan eru náttúrulega söguleg verk eins og Vatnsberinn eftir Ásmund Sveinsson sem að vekur upp neikvæð viðbrögð á sínu tíma af því að hann kemur fram með ákveðna nýjungar í sinni list sem að fólki svarar ekki hugmyndu fólks það hvernig myndlist á að líta út. Þá nefnir Margrét verkið Fissu eftir Rúri sem hefur reynst stýrt að halda við og 20 loga eftir Huldu Hákon sem var fyrir skemmdum í fyrra, mögulega vegna pólitískar skýrskotunar þess. Einnig má rifja upp Vörðuna eftir Jóhann Eiffel sem sumum þótti dýr þegar Reykjavíkurborg keypti hann í fyrra, Glerhjúp Hörpu eftir Ólaf Elíasson sem einhverjir kölluðu bruðl, og sjómanninn á sjávarútvegshúsinu sem margir voru ósáttir við að mála þar yfir eftir að nágranni kvartaði undan verkinu. Þannig það eru margar ástæður, margar mismunandi ástæður fyrir því að verk heldur vekja umræðu og viðbrögð. En er svona umræða góð fyrir myndlistina þótt hún sé neikvæð og jafnvel til þess fallin að auka áhuga almennings á myndlist? Man myndi náttúrulega vona að það gerði það. Ef hún kveikir ekki jákvæðan áhuga, ef hún fælir fólk frá, þá finnst mér það ekki kannski skemmtilegt. En ef það vekur áhuga og skilning, þá er það auðvitað að finna góða og allavega við munum þá eftir því að myndlistinni til þegar að tala hana.
Vinnuhópur sem fékk það hlutverk að greiða úr einu helsta deilumáli Austfirðinga skilar ekki niðurstöðu fyrir undir vor. Ákveðið var að gera sviðsmyndagreiningu til að skera úr hvert jarðgöng frá Seyðisfirði eigi að liggja. Ófærð á Fjarðarheiði veldur Seyðfirðingum erfiðleikum og ekki síður farþegum sem koma á bílum með ferjunni Norrænu. Dæmi að Seyðfirðingar hafi verið innleiksa dögum saman og þeir hafa barist fyrir göngum með mótmælafundum og gjörningum af ýmsu tagi. Segja má að búið sé að ákveða að rjúfa vetrareinangrun Seyðfirðinga með jarðgöngum, en deildar meiningar eru hvert göngin eigi að liggja. Seyðfirðingar sækja mikla þjónustu til Egilsstaða og bæjaryfirvöld hafa talað fyrir göngum þangað undir Fjarðarheiði. Þau eru ein af þremur sviðsmyndum sem sérstakur verkefnahópur lausn á vetrareinangrun Seyðisfjarðar hefur til skoðunar. Nú talið að Fjarðarheiðargöng yrðu 13,4 km löng og myndu kosta minnst 25 milliarða. Sem stendur eru göngin aðeins inni á langtíma samgöngu áætlun. Önnur sviðsmynd sem til skoðunar að gera göng suður til Mjóafjarðar og önnur þaðan undir Mjóafjarðarheiði áleiðis upp á Fagradal til Egilsstaða. Þau yrðu 5,5 og 9 kílómetrar eða 14,5 kílómetrar samtals. Þessi lausn myndi einnig nýtast íbúum Mjóafjarðar, en leiðin til Egilsstaða yrði 14 kílómetrum lengri en Fjarðarheiðargöng. Kosturinn við þessa leið að hún byði upp á þriðju sviðsmyndina sem fæli í sér viðbótargöng frá Mjóafjörði yfir til Norðfjörðar. Þau yrðu að mati vinnuhópsins 6 til 6,8 km löng og með þeim yrði hægt að komast fram hjá fjallveginum Fagradal. Þessi kostur myndi líka tengja þéttbílinn við ströndina betur saman. Aðrar útfærslur eru líka skoðaðar, svo sem að göngin undir Fjarðarheiði kemur í stað ganga undir Mjóafjörðarheiði. Hreinn Haraldsson, formaður vinnuhópsins, telur hins vegar að ef Fjarðarheiðargöng verði fyrir valinu, sé ólíklegra að hinn göngin verði að veruleika fyrir en þá eftir mjög langan tíma. Þá yrði ekki af tengingu til Mjóafjarðar í bráð og Austfirðingar sætu uppi með að komast ekki fram hjá Fagradal, sem gjarnan verður ófær og klífur þá mið Austurland í tvennt. Vinnuhópurinn fekk KPMG til að greina sviðsmyndirnar og áhrif leiðarvals og hafa fulltrúar KPMG rætt við hagsmunaaðila og sveitarfélög. Þá mun veðurfræðingur gera skýrslu aðstæður á nýjum vegstæðum. Hreinn segir vinnuhópinn vilja vanda til verka og býst við að skýrslunni verði ekki skilað fyrir en með vori. Ríkisstjóri Virginíu í Bandaríkjunum hefur orðið tvísaga en hvort hann sé á mynd sem endurspeglar kynþáttahattur og birtist í árbókinni hans þegar hann var í læknanámi. Í fyrradag baðst hann afsökunar á að birtast á slíkri mynd en í gær sagðist hann alls ekki vera á myndinni. Þetta myndin umdeilda. Tveir menn í grímubúningi, annar sem meðlimur Ku Klux Klan og hinn sem blökkumaður. Myndin á síðu ríkisstjórans í árbókinni frá 1984 þegar hann var í læknanámi. Á föstudag gekkst hann við því að vera annar mannanna á myndinni og baðist auðmjúkur afsökunar. That photo and the racist and offensive attitudes it represents does not reflect that person I am today or the way that I have conducted myself as a soldier, a doctor and a public servant. I am deeply sorry. Afsökunarbeiðnin hlaut lítinn hljómgrunn og krafan afsökn hefur orðið enn háværari. Northam hefur gegnt embætti ríkisstjóra í rúmt ár og hefur ekki fallist á að segja af sér. Þá var bara eitt til ráða, að breyta sögunni. Það gerði Northam svo í gær. In the hours since I made my statement yesterday, I reflected with my family and classmates from the time and affirmed my conclusion that I am not the person in that photo. Hann viðurkenndi hins vegar að hafa þetta ár tekið þátt í danskeppni og þá í gervi sem hann biðist nú innilega afsökunar á að hafa brugðið sér í. That same year, I did participate in a dance contest in San Antonio, in which I darkened my face as part of a Michael Jackson costume. I look back now and regret that I did not understand the harmful legacy of an action like that. Kröfurnar afsögn Northams hafa ekki minkað eftir síðari yfirlýsingar hans. Rúm 2000 tonn af sæbjúum hafa veiðst það sem af þessu ári og stefnir í mikla aukningu enn eitt árið. Níu bátar hafa leyfi til sæbjúgna veiða og mokaði babla. Friðrik Sigurðsson á R er þessa dagana á sæbjúgnaveiðum úti fyrir Vestfjörðum. Þótt sæbjúgu hafi lengi verið nýtt í lyf og bætiefni í Asíu, ekki langt síðan farið var að stunda þessar veiðar hér við land. Og aflinn eykst ár frá ári. Á síðasta fiskveiði ári veiddust ríflega 5400 tonn,
tvöfalt meira en árið þar á undan. Og það sem afir þessu fiskveiði ári hafa veiðst 2000 tonn. Ekki eiginlegur kvóti á sæbjúum og rætt hefur verið að endurskoða löggjöfina. Eins og kerfið núna, fá níu bátar úthlutað veiðileyfi á hverju ári. Skilgreind eru níu veiðisvæði með ákveðin heildarkvóta, en utan þeirra svæða mega menn veiða eins mikið af sæbjúum og þeir vilja. Við vorum fyrir austan og kvóti þetta hóldar og myndi það upp eða við kláruðum það hól, komum sem þetta vestur og það annað hól hérna við aðlíkina. Það var klára líka. En þetta hól hérna eða þetta svæði, það utan, það engi kvóta þessi þetta. Þetta allt frjálst. Hérna erum við búin að vera síðan fyrir jól. Nánar verður fjallað sæbjúgnaveiðar í landanum í kvöld. Þá að veðrinu. Austlæg átt og áframhaldandi frost á norðaustanverðu landinu en lítilsóttar ofankoma með suðausturströndinni og hiti víða og yfir frostmarki. Einkum með ströndinni. Hversir víða á sunnanverðu landinu annað kvöld? Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnir að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem ætlar að segja okkur frá því helsta í íþróttum kvöldsins. Guðbjörg Jóna Bjarnadóttir og Anita Hinriksdóttir fengu brons á Reykjavíkuleikunum í frjálsum íþróttum í dag. Hlynur Andrésson var hásbreytt frá því að setja Íslandsmeti í 1500 metra hlaupi. Spennan var mikil í Keiluhöllinni í Egilshöllin þar fór fram úrslitakeppnin í Keilu á Reykjavíkuleikunum. Og landsliðsmaðurinn Alfreð Finnbogason skoraði þrennu fyrir Augsburg í fyrsta sigri liðsins frá því í október. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Maður sem lauk afplánun fangelsisdóms árið 2000 var 22 ára greiða upp sakarkostnað. Hann segir sorglegt hversu fáir fyrrverandi fangar ná eða fóta sig aftur í samfélaginu. Andlitsgreining í snjalltækjum og á samfélagsmiðlum skapar margvísleg álitaefni notkun persónuupplýsinga, segir forstjóri persónuverndar. Forseti Venezuela hefur léð máls á því að halda þingkosningar eins og mörg ríki Evrópu hafa krafist. Nánustu ráðgjafar Bandaríkjaforseta ganga mjög hart fram í að skipta forseta í landinu. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu vill efla samstarf lögreglu og barnaverndar yfirvalda til þess að forða ungmennum sem fremja afbrot frá glæpabraut því fyrr sem gripi sig inn í því betra. Pálmatrén í Vogabyggð eru langt frá því að vera fyrsta útilistaverkið sem veldur deilum hér á landi. Lektor í listgreinum segir að slíkar umræður geti verið jákvæðar fyrir myndlistina í heild. Og þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina þessa helgi. Verið sæl. Þetta þér að kenna. Já, ég veit það. Hvað þetta? Það allir búin að segja þeim, þú hefur slæm áhrif á mig. Af hverju ég að vinna með? Strákar mínir. Slæm áhrif á Strákar, þetta snýst ekki um ykkur.